Ocho season, pero mi moment. Pero e ta available pa bo raporta cierto cosnan cu ta making you feel uncomfortable, making you feel unsafe in your workspace. Dus e ora ey bo no tin e durf di bidilanti, you can use the Speak Up reporting line to do so. So, esey tambe un otro tool cu AAA ta dunando empleadonan pa, bo make this a better workspace. Wow. Mi a caba di notice key similarities den approaches when it comes to safety den Andrew su field y safety den Sarah su field. Si bo pensa bon, ok, e culture ta importante. Bo tin un safety culture cu ta importante, e culture di bo behaving segun nos code of conduct ta importante, ok? Reporting systems den safety management ta importante, because hende, bo ta haciendo uso di feedback di tur, di henter comunidad y den caso aki tambe creating un safe environment, un well environment pa employees, reporting tambe ta come into play. So tin SMS on, tin Speak Up tambe. Si, ban comprende, ban You speak see? up. Bo tur pas de gang di HR, unda kier grita mi "Speak Up", ban comprende cu nan kier. Ah, Na cu mi bay raporta. Aha, you. Pero yes, interesting. Y ban papia rato di Speak Up. What gets done with the reports? Is there un follow-up process? Si, eigenlijk na momento cu un persona dicidi di haci un melding, e ta bay Speak Up, e ta e por yena su melding, e ta un number unda cu e por bay back di e report, anto wak si tin un contesta caba. E e ta, si keda cu e number, e ora e no mester geef aan cu con ta bisa? Ken e ta. E parti e parti anonimo. E a base di esey e report ta drenta na AAA via un triage, cu ta dos persona di internal audit, cu ta bay filter na unda of ken ta bay participa den ban bisa onderzoek of si un onderzoek ta mester tuma luga of ken mester atende cu e melding. Anto e triage ta manda e melding na Integrity Committee y e Integrity Committee ta bin hunto, anto nan ta bay evalua e detayenan di e geval y nan ta report back. Kico e resultado lo ta of tabata ta den caso di e geval ey. Dus abo como reporter, por follow e proceso ey. Bo lo haya un contesta tambe na final. Bo ta lo haya un contesta na final di kico ta e resultado di e melding. Yes. Interesting. Hopi clear. Y kico ta e gevolgen tambe cu a tuma luga. Yes. Interesting. Beautiful pa wak. Dos diferente manera pa define un safe space. Dos diferente approach pa take on creating un safe space, pero also un approaches cu tin similarities to otro. All in all, like na final, safety to safety. You know? It all leads back to culture. Yes. Bo tin tanto reporting system, por tin tanto cos, pero mi ta kere si bo no ta coach of echt siña bo hendenan kico ta importancia di reporting y con pa haci'e, mi ta kere einan ta basis y segun con mi por comprende, einan ta mayoria di trabou ta sinta. Yes, it all goes back to the people. Nos ta un community di hende trahando, trying to ensure a safety di airport y su operations y trying to ensure cu nos ta making a workspace un mas pleasant pa otro. Beautiful, crazy beautiful. Before we wrap up, laga nos caba cu un ultimo question pa cada un di boso. Boso no spanta la, cuminsa round manera. Cielo. Confetti ta bay sali. No. Let's start with you, Sarah. Den bo expertise, kico ta e first thing to think about? Esaki ta especialmente si nos pensa, ok, companianan e foco cu cuminsa pensa riba un safe environment. Kico ta e prome cos pa pensa riba dje when it comes to haciendo e environment un safer environment? Mi ta kere prome cu cos, bo tin cu bay wak kico ta sucediendo within your company. Dus kico ta e area di of e topiconan di atencion within your company, prome cu bo bisa mi ta bay I'm gonna change it. Of mi ta bay bin cu, basta create a safe working environment. What are your people's need? Esey ta hopi importante den geval di One Happy Airport tambe. Y na aeropuerto, kico ta sucediendo den e compania, kico nos por haci pa cambia esaki. Esey bo tin cu bo tin cu laptop riba dje prome, find out what's going on within before you decide to go in that direction and look for the solution. Beautiful. Y Andrew, den bo expertise, si un compania Por ta na soño, wak, basta, mañan mi ke echt kuminsá ku safe operations. Kiko lo ta bo advice pa un first approach pa yega na un safer environment? Safer environment, manera similar manera Sara, definí kon bo sistema, bo environment ta traha. Definí e sistema. Anto, ya, manera nos a hasi tambe den prinsipio, promé ku e departamento kuminsá, nos ta hasi un inventaris di kiko ku nos por wak kaba ta fout. Anto dje nan básikamente djis loke ta fout purba di tin steps pa drech'é i ensure ke ta drechá, ke ta wòrdu drechá. Un empleado wak ku algu wòrdu drechá, di mes e ta sigui reportá. Wow. Action. Yeah, action. Oh, nice. You see? Beautiful. Guys, thank you so, so much pa share boso Thank you knowledge pa ku nos invita nos. awe. Thank you. Hey, Thank you, hopi, Martinez. hopi great. It's amazing. E atrobe, va va nos yega na final di otro episode, Elian. El a pasa manera nada. Pa mi, awor ku mi laptop ku sola baha, Jor, mi no a ni ripará mes ku no tin sola baha. Nos tin dos solo nos dilanti, sí. Ah, sí, sí. Well, si no, e ta pa nan wak nos, Sara. E ta pa nan wak nos. Oh, but yes, guys, thank you so, so Hopi, much pa hopi, share hopi boso danki. knowledge, share boso insight y hopelijk a boso cu ta sintonisando por a siña un tiki mas di safety, creating un safety culture y ensuring cu e space cu bo ta working in, e space cu bo ta operating in ta un safe one. That's how you create safe spaces, guys. Correcto. Y keda Yes. sintonisa nos, pasobra aki 2 siman nos ta back atrobe, nos no ta bay spoil ki e topico ta. Keda pending di tur nos social media, nos lo traha nos flyer pa bo sa, pasobra nos topico na semper ta hot. Ami cu Helian ta bay cuminsa stretch un tiki pa e runway run, so nos tin basta dia pa prepara. Sí, Bo ta Gershon letterlijk ta bay dos. core pero na banda di runway. Pasobra e no a logra registra. Nos a sneak in, no worry bo. Yes. Guys, hopi hopi danki pa sintonisa. Nos ta back aki 2 siman, so stay tuned. Thank you for traveling with us on this episode of Buckle Up. Hopefully, you got to know a bit more about the aviation industry and its interesting processes. For more information about the Aruba Airport, visit our website, airportaruba.com. For arrivals, departures, flight information, shopping and dining, company info, and vacancies, airportaruba.com will be able to provide you with all the information you need. On behalf of the Aruba Airport and the entire podcast crew, we'd like to thank you for joining us today. And we're looking forward to seeing you again on the next episode of Buckle Up. Buckle Up.